إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву. Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, Дела цхьаъ веш, АллахӀ Дела бакъ веш, пайхамар бакъ веш, Дела цхьаъ веш болуш болу муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила. Дика дош ала, шу иштта хилахь, Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу хӀуманна тӀехь аьтто бийр бу шу. Далла, Делан элчана муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вайна Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьацца хьадисашкахь, иштта цхьадолу аяташкахь Дала аьлла хӀумаш хуьлу, делахь цхьаболчу болу наха и хӀума нийса ца кхетош. Цу хьадисехь делахь хьадисехь, я аятехь делахь аятехь, иза хӀумано бохучун ойла ца еш, цу тӀехула къийсалуш карабо вайна цхьаболу нах. Масалан, царах ду Бухарис, Муслимс дийцина долуш долу хьадисехь, Абу ХӀурайрата, радияллаху Ӏанху, Делан элчано аьлла аьлла: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا. Вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, хӀора буса хӀокху уггар лахара стигал, хӀокху дуьненан стигала вахьа а вуссий, буьйса юккъе яханчул тӀаьхьа цо олу аьлла ду хӀокху хьадисехь: من يدعوني, хьан доьху шега, فأستجيب له, ша цуьнан жоп лур долуш. من يسألني فأعطيه, мила ву шега хоьттург, ша цо хоьттург, цо дехарг, цуьнан дезарг лур долуш. من يستغفرني فأغفر له, шен гечдар доьхуш верг мила ву, ша цуьнан гечдийр долуш. ХӀокху аят, хӀокху хьадисехь АллахӀ Дала бохучун ойла ца еш, цхьаболу нах муха ву ткъа? Бакъ дуй те иза? Нийса дуй те и хьадис? Хуьлийла ма дац иштта бохуш, къийсалуш хуьлу цхьаболчара: «ХӀан-хӀа, цигахь лууш дерг Делан къинхетам ваьхьа бу-кх, я АллахӀ Дала малик ду цигахь ваьхьа доссош», вукхара: «ХӀан-хӀа, эцу хьадисехь бохург АллахӀ Дала ша ваьхьа ву-кх баха», бохуш, и къийсамаш бу, эцу хьадисо бохург вайга ойла еш боцуш. Эцу хьадисера стом хьаоьцуш дац вай. Эцу хьадисера хьаэца дезарг хьаоьцуш дац вай. ХӀун ду вай хьаэца дезарг? ХӀун стом бу эцу хьадисера вайна болуш берг аьлча, буьйса юккъе яханчу хенахь, уггар еза йолуш йолчу хенан чохь вай кхоьллина волуш волу АллахӀ ву вайга доьхуш, мила ву тӀе шега доьхуш верг, ша цуьнан жоп дала лур долуш. Мила ву шен гечдар доьхуш, ша цуьнан гечдийр долуш бохуш, вай буьйсанна дийшина Ӏаш ду, Дала шех къинхетам бина хьалагӀеттинарг воцург. Амма денахь оцунна тӀехь къийса а луш Ӏаш ду. Вай къийсадала дезаш хӀума дац иза. Оцунна долуш долу маьӀнера дӀа а даьккхина кхин маьӀна аьллачо, и АллахӀ Дела шех там боцуш долуш долу хӀуманах цӀанвархьама бен аьлла дац. И ша ма-дарра Ӏаддитина, АллахӀана хаьа цигахь лууш дерг хӀун ду аьлча, аьллачо, и АллахӀ Дела шех там боцуш долу хӀуманах цӀанвеш бен аьлла дац. Делахь иза хьадисехь вайна луург, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала аятехь: «ادعوني أستجب لكم», боху вайга. Шега деха, ша жоп лур ду шуна, боху. Буьйсанна хьала а гӀаьттина ламаз дар, и буьйса юккъе яханчу хенахь уггар гӀоле йолуш йолу хан ю иза, вай кхоалгӀа дакъа иза буьйсанна. Делахь а иза пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа Ӏуьйре я хиллалц, Ӏуьйра хан хиллалц йолуш йолу ханна, дӀа а хӀоьттина, АллахӀ Деле хьо хьасталуш ахь ламаз дан дезаш йолуш йолу хан ю иза. Вай массерий цхьа кӀеззиг яьккхина, хан хила езачу билгалъяьккхина, АллахӀ Деле хьасталуш, АллахӀ Деле вайна дезарг доьхуш, хьанна хаьа, и бахьана хила тарло-кх вай ялсамане даха, вайна АллахӀ Дала къинхетам бан. ХӀунда аьлча буьйсанна деш долуш долу ламаз АллахӀ Дала къинхетам бан бахьанашах ду. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون бохуш, АллахӀ Дала сурату Сажда чохь хӀокху аятехь хьастина бу уьш. Буьйсанна, и мотт Ӏадбитина, шайн агӀонаш хьала а гӀиттина иза меттара, АллахӀ Деле доьхуш, АллахӀ Далла Ӏибадат деш бу уьш, АллахӀ Делан жоьжахатех кхоьруш болуш, АллахӀ Деле къинхетаме сатуьйсуш болуш бохуш, сурату Сажда чохь дийцина вайна: «وبالأسحار هم يستغفرون». Буьйсанна хьала а гӀаьттина АллахӀ Деле гечдар доьхуш берш бохуш, кхечу аятехь бийцина вайна. Иштта суратул Фуркъан чохь а буьйсанна хьала а гӀаьттина АллахӀ Деле хьесталуш берш аьлла, ицу сурат чохь хьастина бу уьш. И ша дерриге Ӏаддитина, и АллахӀ Дала и буьйсанна хьала а гӀаьттина ламаз дича дуьйцуш долуш долу дозалла и дицдина, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀехь вайна масал гайтинан хилар иза дицдина, когаш бесталц дӀа а гӀеттина, пайхамар буьйсанна ламаз деш хилла, АллахӀ Деле хьесталуш. Вай а муха вуссу ткъа иза, муха ца вуссу те бохуш а, цу тӀехь къийсалуш Ӏа вай, и нийса дац. Нийса дерг, иза хьадисо хӀун боху те вайга аьлла, хьалаьцна АллахӀ Деле вайна гечдар дехаррий, АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, вай хьасталуш хила дезаш хиларрий. АллахӀ Дела массо а доӀанна жоп луш ву ша боху, сихвелла волчунна. «يستجاب لأحدكم ما لم يعجل», аьлла ду. Сих ца велчхьана, муьлхха а доӀанна жоп ло ша боху Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀун ду сихвалар аьлла хеттинчу хенахь асхьабаша: «دعوت الله ولم يستجب لي». Ша Деле дехар дийхира, делахь шена жоп-м ца делли цо, эр ду боху цара. Делахь и санна хӀума алар кхераме хӀума ду иза. Уггар хьалха АллахӀ Дела бӀаьрмсиг хета цуьнан шен къамелехь, ша дехашехь луш вац-кх и шена боху цо. АллахӀ Дела луш ву. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай дуьнен чохь ца лахь а, хӀокху дуьнен чохь вай дехчхьана, эхартахь а вай деххарг карийтар долуш а жоп луш ву иза. И цхьаъ ду. ШозлагӀа АллахӀ Деле вай доьхучу хенахь а, вай АллахӀ Деле Ӏибадат деш ду. И Ӏибадат дарна куралла ю и къамел дечо. Ша дехар дийхира, делахь шена жоп ца делли-кх бохучо. И бӀаьрмсиг хетар сов, и куралла ю цо йийриг. Ша хьакъ долуш вара шена жоп дала, делахь дала-м ца делли шена боху цо. ВалӀиязу биллахӀ, и санна болуш болу кхетам бусалба стегегахь хила безаш бац, АллахӀ Деле деха кӀаддала а ца деза, АллахӀ Деле хьестадала кӀаддала а ца деза, денахь, буса, меттиг бел-беллачохь АллахӀ Деле доьхуш хила деза, къаьсттина хӀокху хенан чохь Дала, Делан Элчано вайга ма-аллара, Деле гечдар доьхуш, Деле вайна дезарг доьхуш, АллахӀ Деле тоба а дина, вай АллахӀ Деле доӀа деш хила дезаш ду. АллахӀ Дала царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.